יום רביעי פרשת בשלח י' שבט תשפ"ב די שיעור ווערט געלערנט לעילוי נשמת ר' מרדכי בן בנימין בר' חיים זאב. ווען מען לערנט קריאת שמע איז זייער ניכר אז התמדה איז א גרויסע חלק פון קריאת שמע. מען זאגט אין קריאת שמע אז א מענטש דארף עוסק זיין אין די דברים האלה אשר אנכי מצוך היום דארף מען עוסק זיין אין תורה, ודיברת בם, עס דארף זיין בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך. די טייטש פון די ווערטער איז אז מען דארף לערנען זיצנדיג אין שטוב, גייענדיג אין גאס, ווען מען לייגט זיך, ווען מען שטייט אויף, די דברי תורה דארפן זיין ביי א מענטשן א גאנצע צייט מיט א געוואלדיגע התמדה, מורא'דיגע התמדה. און איינער קען פרעגן א שאלה, קען טראכטן אמאל, ווי קומט דאס אריין דא, ווי קומט דאס אריין אין קריאת שמע דעם יסוד? לכאורה קריאת שמע איז אחדות השם, און קריאת שמע איז אהבת השם. שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און ס'איז דא ואהבת את ה' אלקיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. נאכדעם איז דא נאך א זאך, שטייט אז מען דארף לערנען ודיברת בם בדברי תורה, ודיברת בם בדברי תורה, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך. און נאך א זאך, עס איז אזוי ווי א מצוות עשה פון והגית בו יומם ולילה, א מענטש האט יעצט א חיוב אז ער זאל זיצן און לערנען, און ער זאל נישט מבטל זיין זמן, און ער זאל אלעמאל לערנען, ער זאל נישט נאר לערנען ווען ער איז אין שטוב, נאר ער גייט אין גאס, אלעמאל זאל ער לערנען, ער דארף זיין א מתמיד. שטייט א פסוק אין די תורה, רבותי, מען דארף זיין א מתמיד, מען מוז זיין א מתמיד, נישט סתם א מתמיד, נאר גאר גאר א גרויסע מתמיד. לכאורה איז דאס נאך א זאך, לכאורה קען א מענטש אמאל טראכטן אזוי, ס'איז נאך א נושא, ס'איז דא אסאך נושאים אין קריאת שמע, שטייט אז מען דארף לייגן תפילין שטייט אויכט אין קריאת שמע, שטייט אז מען דארף לייגן א מזוזה שטייט אויכט אין קריאת שמע, שטייט אסאך זאכן אין קריאת שמע, זייער וויכטיגע זאכן. אבער אזוי ווי מ'וועט באלד זען אז ס'איז נישט נאך א זאך נאר ס'איז א גרויסע חלק פון די יסוד פון גאנץ קריאת שמע. אבער פאר מען גייט צו מסביר זיין וואס איז דאס דער גרויסע יסוד אין גאנץ קריאת שמע, דארף מען מעורר זיין פון נאך א קוק ווינקל, אז לכאורה קען זיין אמאל אז א מענטש טרעפט זיך נישט ביי די פסוק. זאגט ווילסט אז איך זאל מקיים זיין די מצוה, בסדר, א אנדערע מצוה, נו, וועט זיך אנשטרענגען, אבער א מתמיד? איך בין נישט קיין מתמיד. הלוואי זאל איך טון וואס איך דארף, ווילסט שוין, רעדסט שוין מיט מיר אזוי אזעלכע מדריגות, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך, איך זאל האלטן דעם גמרא א גאנצע צייט, איך זאל נישט מפסיק זיין, לא פסיק פומיה מגירסא, ס'איז דא מתמידים, אבער א מענטש טרעפט זיך נישט, א מענטש טרעפט זיך נישט אז ער איז דא דער גרויסער מתמיד, איך בין דער מתמיד, און אויב איך וועל נישט זיין א מתמיד, איז בין איך א אפגעפרעגטער, אזוי זאגט מען דארט, א מענטש נעמט זיך אונטער אז ער גייט זיין א מתמיד. איז ווי גייט דער נושא פון התמדה אריין אינעם קריאת שמע, סיי אז מען זאל פארשטיין אז עס האט א שייכות מיט די ענין פון קריאת שמע אליינס, מיט דעם ביטול פון קריאת שמע, דעם יסוד פון קריאת שמע, און סיי אז יעדער איד זאל זיך קענען טרעפן דארטן, אז א מענטש זאל ליינען קריאת שמע און ער זאל עס מיינען ערנסט. דאס הייסט אז ער זאל מיינען ערנסט וואס ער זאגט דארטן, אז ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך. מיינען ערנסט מיין איך צו זאגן אז אויב נישט איז א מענטש לערנט קריאת שמע און ער נארט זיך סתם. וואס הייסט לערנסט קריאת שמע? מיינסט נישט וואס דו זאגסט, נו זאג נישט. אפשר איז דא א היתר אז ער האפט אז ער וועט צוקומען צו דעם. אבער ווי אזוי ווערט מען מחובר צו דער פסוק אין קריאת שמע? א מענטש זאל זיך שפירן געשמאק מיט דעם פסוק. נישט ער זאל זיך שפירן אומבאקוועם מיט דעם פסוק. וויאזוי ארבעט דער ענין? איז בכדי צו דאס פארשטיין דארפן מיר לערנען די חינוך אין פרשת ואתחנן אין מצוה תי"ח און רמב"ם'ס, ס'איז דא די רמב"ם הלכות תשובה, מ'האט דערמאנט די פריערדיגע וואך פרק י' הלכה ו' האט מען בעיקר גערעדט וועגן א אנדערע נקודה, יעצט וועט מען רעדן וועגן דעם נקודה, מען דארף פשוט פארשטיין עפעס וואס די ראשונים לערנען אונז אויס, וועלן אונז קענען בעסער פארשטיין וואס וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז, וואס דארף מען לערנען אין קריאת שמע, וואס דארף מען אריינ'חזר'ן אין דעם הארץ. אפשר וועט מען אנהייבן מיט די לשון הרמב"ם, איין שורה פון די לשון הרמב"ם, דער רמב"ם אין הלכות תשובה פרק י' הלכה ו' זאגט אזוי, דבר ידוע וברור, ס'איז א דבר ידוע, און ס'איז זייער א קלארע זאך, דאס הייסט דער רמב"ם איז נישט געבויט דא אז ס'איז דא עפעס א מקור ערגעץ וואו, נאר יעדער איינער וואס פארשטייט אביסל פארשטייט דער זאך ממילא, אבער דער רמב"ם פסק'נט עס און ברענגט עס, ס'איז א קלארע זאך און ס'איז א דבר ידוע, א באוואוסטע זאך, שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בליבו של אדם. אהבה צום אייבערשטן קען נישט ווערן צוגעבונדן אין דעם הארץ פון א מענטשן, עד שישגה בה תמיד כראוי, ביז א מענטש. וועט שוגה זיין, ער וועט טון אין דעם, ער וועט טראכטן אין דעם, ער וועט זיך קאכן אין דעם, ויעזוב כל מה שבעולם חוץ ממנה, ער וועט אפלאזן אנדערע זאכן חוץ פון דער זאך, כמו שציוה ואמר בכל לבבך ובכל נפשך. דאס הייסט דער רמב ם זאגט אז אין בכל לבבך ובכל נפשך שטייט שוין אז ס'דארף זיין בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך, ווייל אויב דו טראכסט אריין, די גאנצע לב מיינט נישט נאר אין איכות נאר ס'מיינט אין כמות, ס'מיינט א גאנצן טאג, בכל נפשך מיינט אלעמאל, איז די פסוק זאגט דאס אבער ס'איז קלאר אזוי און ס'איז ידוע אזוי, און אז נישט קען נישט די אהבה ווערן געבויט אין א מענטשנ'ס הארץ, ס'איז נישט שייך. דער חינוך אין מצוה תי"ח, זאגט דער חינוך דארטן אזוי, דער חינוך זאגט דארטן מ'דארף ליב האבן די אייבערשטער, נאכדעם שטייט אין די חינוך איז וואס דארף מען טון וועגן דעם, דיני המצוה, איז תכלית, זאג מיר וואס צו טון יעצט, וואס זאל איך טון? זאגט די חינוך זייער פשוט, איך וועל דיר זאגן פונקט וואס דו האסט צו טון. א מענטש זאל נעמען זיינע מחשבות און אנהייבן טראכטן פון אייבערשטן. טראכט וועגן די אייבערשטער. האסט א מח און דו קענסט טראכטן וועגן אסאך מיני זאכן, שיינע זאכן אין די וועלט, און רצונות וואס דו האסט, אז דו ווילסט דאס און דו ווילסט דאס. נעם דיין מחשבה און הייב אן טראכטן וועגן די אייבערשטער, ראוי לו לאדם שישים כל מחשבתו וכל מגמתו אחר אהבת השם. און ער איז מרחיב דארטן. און אבער די נקודה וואס מען וויל דא ארויסברענגען איז נאך צוויי שורות שפעטער שטייט דארטן אזוי, סוף דבר, יעשה כל יכולתו, ער זאל טון וואס ער קען, להרגיל מחשבות ליבו כל היום באמונתו ביחודו, א מענטש זאל ארבעטן אויף זיך אז ער זאל טראכטן וועגן די אייבערשטער וואס מער, זאל מרגיל זיין זיינע מחשבות. א מענטשנ'ס קאפ ארבעט דאך א גאנצע צייט, איז ס'דא טויזענטער טויזענטער, מ'האט אמאל געזאגט יארן צוריק ניינציג טויזענט מחשבות א טאג זאגן די מומחים טראכט א מענטש, ניינציג צו 65 טויזענט מיין איך, 65 טויזענט מחשבות, אבער על כל פנים די סארט נומער, לייג אריין מער מחשבות וועגן די אייבערשטער, הייב אן ארבעטן אויף זיך, ס'זאל זיין אפאר הונדערט מחשבות א טאג וועגן די אייבערשטער. מער, דו גייסט אין גאס, וואס טראכסט וועגן די אייבערשטער, די גדלות פון די אייבערשטער, און אז די אייבערשטער פירט די וועלט, און קיינער קען גארנישט טון נאר דער אייבערשטער, און ער דארף צוקומען עד, עד מיינט ער דארף אנקומען, שלא יהיה רגע אחד ביום ובלילה, עס זאל נישט זיין קיין איין רגע בייטאג און ביינאכט, בהקיצו ווען ער איז אויף, ווען ער שלאפט איז דאך נישט שולט, שלא יהיה זוכר אהבת אדוניו בכל ליבו. איז דער עד קען אמאל מאכן א מענטש זאל פארלוירן ווערן און זאל ווערן צובראכן, ער דארף אנקומען עס זאל נישט זיין קיין איין רגע וואס ער טראכט נישט פון די אייבערשטער, בסדר רעדט מען דאך וועגן גרויסע מענטשן, דאס איז עד, דאס ווייזט דיר וואס די אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל אנקומען, אבער א מענטש וויאזוי ארבעט ער, וואס דארף ער טון, ער דארף מרגיל זיין זיינע מחשבות, געוואוין צו דיין מחשבה צו טראכטן אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, דיין וועלט, דאס וואס דו ווילסט יעצט טון, דאס וואס דו ביסט אויפגערעגט אויף איינעם, זיי מרגיל דיינע מחשבות אין דעם ענין. מער און מער און מער, און דאס וועט דיר צוברענגען צו א מורא'דיגע אהבה. ער זאגט אז והענין על דרך משל שיהיה נזכר באהבת השם תמיד, עס זאל די גאנצע צייט זאל עס צוריק קומען צו אים, דאס איז שוין אזוי ווי די די תוצאה וועט זיין אז די אהבה וועט ווערן געבויט, און די גאנצע צייט וועט ער טראכטן כי זכרון החשק תכלית החשק בחשוכתו, א מענטש האט א שטארקע שטארקע תשוקה צו עפעס, קומט עס א גאנצע צייט צוריק. און דאס וואס ער קומט א גאנצע צייט צוריק צו אים, דאס איז שוין תוצאה. מיר רעדן יעצט דערוויילע וועגן וואס א מענטש דארף טון וועגן דעם. זאגט דער חינוך, איינער וואס איז עובר אויף דעם, און איז קובע זיינע מחשבות בענינים הגשמיים, דאס הייסט נישט אז ס'איז דורכגעלאפן די זאכן, ער האט קובע געווען, זיך מחליט געווען זיך אוועקצוזעצן מיט א שטארקע קביעות אין ענינים הגשמיים ובהבלי העולם שלא לשם שמים, רק להתענג בהם לבד. ער וויל יעצט זיך מתענג זיין אין דברים גשמיים, ער טוט אין דעם, ער ליגט אין דעם, און ער חזר'ט דאס נאכאמאל, אויב ער האט געהאט אזא געשמאק אין גשמיות, האלט ער אין איבערגיין אין זיין מח נאכאמאל, אה, אוי איז דאס גוט געווען. ער קען נישט אויפהערן טראכטן נאכאמאל ווי געשמאק ער האט געהאט א דבר גשמי, און עס משתף זיין מיט אנדערע און דערציילן און ווייזן פאר מענטשן בילדער מיט זאכן, דו ווייסט נישט וואס א תענוג עולם הזה איך האב געהאט, ווען א מענטש איז קובע מחשבתו בעניני עולם הזה, און שלא לשם שמים רק להתענג בהם לבד, או, הער א לשון פון דעם חינוך, אדער להשיג, ער פארלייגט זיך און ער ליגט אין דעם צו דערגרייכן להשיג כבוד העולם הזה הכואב, ער זוכט אז ער זאל דערגרייכן די כבוד דא אויף עולם הזה, די פארווייטיגטע זאך וואס הייסט כבוד עולם הזה, גיט א לייג צו, א פארווייטיגטע זאך וואס הייסט כבוד עולם הזה, און ער טוט עס להגדיל שמו. זאל גרעסער מאכן זיין נאמען, מענטשן זאלן וויסן. לא לכוונה, און ער פארגעסט און ער האט נישט קיין כוונה להיטיב לטובים ולחזק ידי ישרים, נאר האט ער טוט עס נישט לשם מצוה, נאר ער טוט עס כדי ער זאל זיך בויען, און ער קוקט ווי קען איך זיך בויען זיין נאמען, זיין כבוד, זיינע תענוגים, ווי קען מען מאכן דא מער כבוד, מער געלט, מער אזעלכע סארטן, מער תענוגים בעולם הזה, ביטל עשה זה, מיט דעם האסטו מבטל געווען דעם עשה, און עונשו גדול. און אויב אזוי קומט אויס אז ס'איז א מצוה תמידית על האדם, און א גאנצן לעבן ליגט אויף אים די מצוה. ס'ליגט א מצוה אויף דעם מענטשן, נעם דיין קאפ און ארבעט אויף זיך, צו טראכטן וועגן דער אייבערשטער, אנשטאט קובע זיין דיין מחשבה אין עניני עולם הזה. יעצט היות אז דאס האט אן א שיעור מדריגות, מען קומט אן ביז דביקות מיט ווער ווייסט וואס גאר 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 הויך, אבער די די חינוך האט עס צוברעקלט באופן וואס א מענטש ווייסט ווי צו אנהייבן, דאס איז די גרויסע נייעס דא, א מענטש ווייסט ווי אזוי צו אנהייבן דעם סוגיא, די אנהייב פון דעם סוגיא איז אז א מענטש זאל פארשטיין אז אויב דו קאכסט זיך אין עולם הזה'דיגע זאכן, און ס'פארנעמט ביי דיר זייער א טיפע פלאץ אין דיין הארץ עולם הזה'דיגע זאכן, ביסטו יעצט מבטל מצות עשה פון קרישמע. און דאס איז אויך זייער פראקטיש, נישט נאר ס'איז א גדר פון שכר ועונש און א גדר פון א לא תעשה, נאר אויך האסטו יעצט אוועקגעהארגעט דיין יכולת פון קענען האבן א געשמאק אין קרישמע, ווייל ס'איז זה לעומת זה, און די הארץ פון א מענטשן ווערט זייער שטארק צוגעבונדן צו די זאכן וואס ער האלט אין איין טראכטן וועגן דעם. דער זאך וואס דו טראכסט א גאנצע צייט וועגן דעם, צו דעם וועט דיין הארץ ווערן צוגעבונדן צו דעם. אזוי זאגט דער לשון הרמב"ם, ס'איז א דבר ידוע וברור. איז אויב דו ביסט אביסעלע ממעט פון טראכטן זייער שטארק עולם הזה'דיג, דו ווייסט דיין מדריגה, האסט ליב עולם הזה, האסט הנאה פון כל מיני זאכן, אבער דו מאך זיכער אז ס'זאל פארנעמען ווינציגער א פלאץ, פארנעמען ווינציגער א פלאץ, אז דו ביסט אריינגעגאנגען צו א מגושם'דיגע וואכנאכט, השם ירחם, איז ס'גענוג שלעכט אז דו ביסט געווען אין אזא סארט פלאץ, דארפסט נישט גיין שפעטער משתף זיין אלץ וואס דו האסט געזען דארטן און אלץ וואס, ס'איז גענוג, ס'איז גענוג, ליג נישט אזוי טיף טיף אין דעם אין דעם גשמיות, וואס מבטל יעצט מצות עשה קרישמע, רעד זיך נישט איין אז נאכדעם וועסטו קענען דאווענען מעריב, וועסט נישט קענען נאכדעם דאווענען מעריב, ווער ס'וויל וויסן וועלכע לא תעשה איז דאס, דאס איז די לא תעשה, דאס איז מבטל געווען מצות עשה פון מצות אהבת השם, די מגושם'דיגע זאכן איז א ביטול מצות עשה און אהבת השם, כך האבן גע'פסק'נט די ראשונים, אזוי ווערט גע'פסק'נט להלכה ולמעשה, און ווי די רמב"ם זאגט אז ס'דארף נישט זיין אזא גרויסע אילוץ דאס צו פארשטיין, ס'איז דבר ידוע וברור. קוק נאך צו ס'איז שייך צו ליינען קרישמע נאכדעם וואס מ'איז עוסק אין גשמיות, מ'מאכט א עסק פון, און מ'ליגט אין דעם, און מ'האלט זיך גרויס מיט דעם גשמיות, השם ירחם. דאס איז די נקודת הדברים. אבער וואס שטייט אין די ראשונים א הגדרה, א פשוטע טרוקענע הגדרה, אז א מענטש זאל פארשטיין די לב פון א מענטשן איז זייער זייער טיף. און אויב א מענטש וויל וויסן ווי שטארק ער קען ליב האבן די אייבערשטער, זאל ער זען ווי שטארק ער האט ליב א דבר גשמי, צו עפעס א זאך וואס דאס רעדט צו אים זייער זייער שטארק, האט ער און זיין בלוט, ווי ארבעט די הארץ? די הארץ איז דאך די זאך וואס מאכט ווי שנעל די בלוט זאל לויפן. מען זעט דאס, און היינט מיט נומערן, גיבסט עס א לייג אוועק אויף א פינגער, א קליינטשיגע דאס, קענסטו גלייך זען ווי שנעל די בלוט לויפט און וויפיל די בלוט דרוק איז, דו קענסט עס זען, ס'איז א מציאות'דיגע זאך, עד כדי כך, עס איז פלאי פלאים מענטשן וואס זיי דארפן זיך נעמען און בודק זיין זייער בלוט דרוק, זיי דארפן זען וואס די מצב זייערע, און זיי ווילן וויסן, יא, ס'דארף זיין. 120 איבער 80 בערך, עפעס אזא סארט זאך דארף דארף עס זיין, איז ווען זיי זענען זיך בודק, איז דא אסאך מענטשן וואס בשעת זיי זענען זיך בודק, דאס אליין אז זיי ווילן זיך בודק זיין איז שוין משפיע אויף זיי, אז ס'גייט ארויף די נומערן, ווייל ס'איז אזא לחץ אביסל. איז זיי לערנען אנדערע זאכן, זענען מסיח דעת, כדי זאל קענען זען דעם אמת וואס איז זייער בלוט דרוק, ווייל יעצט דאס איז נישט, דאס איז נישט קיין ראיה אין די מצב, וואס וואס שטייט דא, וואס שטייט דא, שטייט דא א מצות, ס'שטייט דא פרטי מצוה פון אהבת השם אויב א מענטש לערנט דאס אפ, די פשט פון דעם איז אזוי, די מחשבות פון א מענטשן מאכן ווי שנעל זיין בלוט לויפט, אזוי. קענסט, ווער ס'וויל קען עס בודק זיין, ס'דארף נישט זיין קיין גרויסע תלמיד חכם אויף דעם. און וואס מער א מענטש טראכט וועגן א זאך, ווערט ער מער מקושר צו דעם, און ס'איז משפיע זייער זייער שטארק, ס'איז משפיע אויף די מציאות ווי שטארק זיין הארץ קלאפט, און זיין חיבור צו דעם ענין, און זיינע געפילן וועגן דעם ענין, און דאס גייט מיט אלע סארטן אופנים פון הרגש, אופנים פון הרגש וואס האט צו פחד, איז אין א מינוט קען געבן א שפרונג די אלע נומערן זיינע וואס זיין הארץ שפירט יעצט, דאס אופנים פון הרגש וואס האט צו טון מיט תאווה, ס'איז א מציאות, די מחשבות פון א מענטשן זענען מקושר צו זיין הארץ, און ס'איז מנהל זיין הארץ. אן דעם וואס א מענטש זאל זיך קענען עפעס אריינלייגן אינמיטן, ס'איז מחובר בחיבור גמור אז ס'איז קובע וואס זיין הארץ שפירט, און וואס זיין הארץ איז מחובר, דאס איז די מציאות. זאגט אונז, זאגן אונז די הייליגע ראשונים, אז די וועג ווי אזוי צו בויען דיין הארץ, איז מיט כמות בויט מען איכות. ממש א גרינגע מסודר'דיגע פשט, וואס יעדער מענטש האט א שליסל צו דעם ענין. דאס איז יעדער מענטש וואו וועלכע מדריגה דו ביסט, האסטו א גרינגע פשוטע מהלך וואס דו דארפסט טון. די כמות פון די מחשבות וואס א מענטש טראכט וועגן א זאך, דאס איז דער זאך וואס בויט די קשר בליבו צו יענעם ענין, דער איכות, דעם חיבור וואס די הארץ שפירט כלפי יענע ענין, איז געבויט אויף די כמות פון וויפיל מחשבות טראכסטו וועגן דעם. אוואדע פארנעמט אויך א פלאץ וואס א סארט מחשבות ער טראכט. דאס מיינט, לו יצוייר א מענטש איז זייער זייער בכעס, פאדערט אים נישט אזויפיל כמות'דיגע מחשבות צו טראכטן וועגן דעם, ווייל ער האט א שטארקע כעס, ווייל ער איז שוין תיכף ומיד געווען מחובר צו דעם. דאס הייסט אזוי, לו יצוייר א מענטש שטייט ערגעץ אין א פלאץ, און ער האלט א קאווע, האלט א קאווע, האט א נייעם רעקל יעצט געקויפט, איינער גייט דורך, טראכט נישט וואס ער טוט, לויפט, גיבט אים א געזונטן שטופ און די גאנצע קאווע גיסט זיך אויס אויף דעם נייעם רעקל, און יענער גייט ווייטער. איך קען אים נישט, איך האב נישט געמאכט קיין 65 טויזענט מחשבות וועגן יענעם מענטשן, איך האב אים שוין פיינט און איך בין שוין ברוגז, און די הארץ קלאפט אים שטערקער. עס איז געווארן א שטארקע רושם בליבו פון דעם ענין, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א שטארקע מחשבה, ס'איז געווען א זאך וואס האט מיר אנגערירט, איינער וואס וועט גיין און דיר מבייש זיין ברבים, וועט עס נישט דארפן האבן טויזענטער מחשבות זאלסטו טראכטן וועגן דעם, דו ביסט תיכף ומיד בכעס אויף יענעם און ס'רירט אן טיפע טיפע נקודות אין דעם הארץ. אבער אויב א מענטש וויל בויען דער זאך, א מענטש וויל בויען דער זאך וואס ער האט נישט קיין חיבור אז ס'רינט אים טרערן פון דעם אויגן פון אהבת השם, ער שטייט נישט דארט, און די סיבה איז ווייל ער ליגט אין די אנדערע זאכן ווי דער רמב"ם זאגט, די אטאמאטיש א מענטש ליגט אין גשמיות, ממש ראשו ורובו שקוע אין גשמיות, אלע מיני גשמיות, זיך מסדר זיין, טון, שלעפן, א מענטש איז מורא'דיג שקוע אין גשמיות, און די זיין שקוע אין גשמיות מיינט אז די מחשבות ליגן אין גשמיות סיי בכמות און סיי באיכות, דאס איז אונזער מציאות, דאס איז די זאך וואס איז מעכב מ'זאל נישט קענען לערנען קריאת שמע. איז כפשוטו ממש, היות אז אונזערע מחשבות זענען אזוי שטארק שקוע אין גשמיות, סיי בכמות זייער אסאך און סיי באיכות אז ס'רירט אן אונזער מהות, דער גשמיות'דיגע זאך און יענע גשמיות'דיגע זאך, און דאס קלאפט נישט פונקט אזוי ווי ער האט געוואלט און דאס קלאפט נישט אזוי ווי ער האט געוואלט און ער איז ברוגז, די אלע זאכן לאזט אים נישט האבן אהבת השם. ס'לאזט נישט, א סתירה מוחלטת צו האבן אהבת השם. בו ברגע וואס דער מענטש וועט אנהויבן משקיע זיין, מרגיל זיין זיינע מחשבות, ווי דער רמב"ם זאגט אז א מענטש זאל מחליט זיין אויף אסאך זאכן, ס'גייט מיר נישט אן, האט ער יעצט מקיים געווען אז ער זאל קענען לערנען קריאת שמע. א מענטש האלט אינמיטן בויען, מאכן שיפוצים ביי אים אין שטוב, האלט אינמיטן, ער וויל עס זאל זיין בכבוד'יג, ער וויל זיין שיין, ער וויל עס זאל זיין באטעמט, ישוב הדעת ועוד, און ס'איז געווען עפעס וואס איז מ'האט באשטעלט און געצאלט אסאך געלט, און ס'איז געקומען די נישט ריכטיגע סארט, קומט נישט, ס'איז א געוואלדיגע עגמת נפש, ער קלינגט יענעם, ס'איז יענעמ'ס פראבלעם, ס'איז יענס א פשיעה, ס'איז א מזיד, ס'איז א אונס, ס'איז א שוגג, כ'האב אים געזאגט צען מאל, ווער גייט יעצט דארפן צאלן? וועמענס וועמענס שולד איז דאס? און ס'הייבט זיך אן עגמת נפש, און יעצט קען מען נישט באקומען די אנדערע, און די גאנצע זאך יעצט גייט נישט קלאפן און שטימען. דאס זענען זאכן וואס זענען מעשים בכל יום, בכל יום, עס איז איינע פון טויזנטער דוגמאות. אויב א מענטש האט א שטיקל עס צובראכן אזוי, אה, ער האט געוואלט אנדערש, עס איז א שאד, און א מענטש איז מחליט ביי זיך, ס'גייט מיר נישט אן. א מינוט צוריק איז מיר יא אנגעגאנגען, איך נישט איך נאר זיך, נישט איך נאר זיך, ס'גייט מיך אן, איך מיין איך האב געהאט א בילד אין קאפ ווי אזוי איך וויל ס'זאל אויסקוקן, און ס'איז דורכגעפאלן. איך האב אויך געצאלט און אויך אוועקגעגעבן א וואך צייט אויף דעם, און ס'איז דורכגעפאלן מיין פלאן, און איך האב נישט יעצט קיין כח זיך נאכאמאל אריינצולייגן א משא מחט, ס'גייט מיר נישט אן. קוקט נישט אויס מיין קיך ווי די שענסטע קיך וואס קען זיין, קוקט נישט אויס דארטן דער סאלאן מיט די טיש מיט די בענקלעך מיט די לעקטער מיט פון אלע זייטן בליטשקען מיט שפיגלעך מיט זאכן, ס'גייט נישט זיין אזוי, ס'גייט נישט זיין אזוי, גייט מיר נישט אן, זאל זיין וואס דאס איז, ס'גוט, ס'בסדר. ער איז זיך און ס'קומט צוריק צו אים, מיין נישט, נישט מיט איינמאל, מארגן קומט צוריק די מחשבות, אבער פארוואס האט ער מיר גע. ער האט מיר דאך געזאגט אז ס'איז כך וכך, איז אויב אזוי פארוואס האט ער מיר געברענגט די נישט ריכטיגע, איך האב אים געזאגט איך וויל די רויטע סארט, פארוואס האט ער מיר געברענגט די ווייסע, איך האב אים געזאגט אז איך וויל אז עס זאל זיין לענגער, עס זאל זיין קורצער, טוט זיך. און וואס איז די תשובה אויף די אלע זאכן, א מענטש ער קריגט זיך מיט זיך, ס'גייט מיר נישט אן. וואס? ניין, דו פרעגסט וואס איז די ערשטע? ער פרעגט צו אלס התבוננות צו אלס ייאוש, די תירוץ איז ביידע נישט, נישט אלס התבוננות און זיכער נישט אלס ייאוש, נאר אלס א החלטה פון זה תמורת זה. יעצט רעדט מען וועגן אהבת השם. א מענטש זאגט אזוי, אויב דאס גייט מיר אנגיין אזוי שטארק, ס'גייט פארנעמען ביי מיר אין קאפ אזא שטארקע, עס פארנעמט ביי מיר אין הארץ פלאץ, ס'גייט מיר אן, יא, ס'גייט מיר זייער שטארק אן. דער הרגש, ס'גייט מיר זייער זייער שטארק אן, איז במקום אז ס'זאל אים קענען אנגיין א רוחניות'דיגע זאך, ווייל ס'איז נישט שייך, אזוי זאגט דער רמב"ם, ס'איז נישט שייך במציאות אז ס'זאל זיין ביידע אין די הארץ, נישט שייך זאל זיין ביידע אין די הארץ. און יעצט רעדן מיר וועגן א הרגש, א איידעלע נקודה, ס'איז א הרגש וואס איז לאו בדווקא יעצט אז דער מענטש איז פארנומען אז דער אייבערשטער האט אזוי געפירט, און ס'איז באשערט אז ס'זאל זיין אזוי, יעצט רעדט מען נישט וועגן יענע חלק, יענע חלק איז א אנדערע מצות עשה דאורייתא. אוודאי, ס'איז א מצות עשה דאורייתא. יעצט רעדן מיר וועגן א אנדערע מצות עשה דאורייתא וואס הייסט אהבת השם. ס'איז דא אמונה און ס'איז דא אהבה. אהבת השם מיינט אז א מענטש האט א הארץ, און די הארץ האט אזעלכע טיפע געפילן, הו, ס'נעמט איבער די גאנצע מענטש. מענטשן וואס זיי האבן עגמת נפש ווייסן אז ס'שוואכט זיי אפ, און און זיי דארפן זיך שפעטער אכטונג געבן, ס'האט געשאדט פאר זייער הארץ, ס'האט געשאדט פאר זייער הארץ, אמאל דאס צוליב רוחניות'דיגע עגמת נפש וואס זיי האבן געהאט, אמאל גשמיות'דיגע, אמאל ביידע צוזאמען, אבער סוף כל סוף, די הארץ פון א מענטשן איז די חיות פון די מענטשן, דאס איז די מענטש אליין, און א מענטש געפינט זיך אין א מצב, געפינט זיך אין א מצב, און ער ער שפירט אז ס'האלט אין איין צוריקקומען צו אים עגמת נפש'ן. ס'קומט צוריק צו מיר, ס'טוט מיר זייער וויי אז דער און דער ענין, פארוואס האט עס יענער געטון, אהין און אהער און נאכאמאל, און איך וואלט געדארפט טון אנדערש, איך וואלט געדארפט טון אזוי, איך וואלט געדארפט טון אזוי, און האט א ספק, איך דארף טראכטן אז ס'באשערט, צו איך דארף טראכטן אז אז איך וואלט געדארפט טון אנדערש און איך דארף תשובה טון ווייל ווייל איך וואלט געדארפט בעצם טון אנדערש. בדרך כלל מענטשן לייגן נישט אריין אין זייער מח בכלל זיי דארפן תשובה טון, זיי טראכטן נאר, איך דארף טראכטן ס'איז באשערט, צו איך דארף טראכטן אז איך בין א שלימזל, דאס איז בדרך כלל די צוויי צדדים וואס זיי טראכטן, אז איך האב געטון א זאך וואס איך וואלט נישט געדארפט טון. כך או כך, דאס איז א אנדערע סוגיא. כך כך או כך, ס'איז דא אבער א נקודה וואס זאלסט נעמען אין קאפ. ס'איז דא זאכן וואס איך האלט נישט אז זאל פארנעמען פלאץ ביי מיר אין הארץ, וויל איך נישט. איך. זאג, פרעגסטו א שאלה ואם תאמר, דער מענטש האט דאך מחליט געווען אז ס'גייט אים נישט אן, איז פארוואס קומט דאס צוריק? ווייל ער האט איינמאל געטראכט אז ס'גייט אים נישט אן, ער וויל און ער האט א תשוקה אז ס'זאל אים נישט אנגיין, אוי גייט עס אים אן, ס'גייט נישט מיט איינמאל, אבער זאלסט וויסן, די גוטע נייעס איז אז מיט הונדערט מאל טראכטן ס'גייט מיר נישט אן, און א מענטש זאל האבן מיט וואס צו הסבר'ן אז ס'גייט מיר נישט אן, מ'דארף עס טאקע עפענען ביי אים אין מח, וואס הייסט אז ס'גייט דיר נישט אן? א מענטש דארף קענען דורכגיין די גאנצע סדר אין זיין מח, דאס פשט איז אזוי, פשט איז אזוי, אזוי ווי א מענטש גייט חתונה מאכן יעצט א קינד, א מענטש גייט יעצט חתונה מאכן א קינד, און האלט פאר די קבלת פנים די חופה, און ער וויל יעצט קענען זיין דא, ברוך השם, מיר דאנקען דער אייבערשטער האט זוכה געווען צו מאכן חתונה מאכן א קינד, ער וויל קענען יעצט אביסעלע זיין דא, און איינער קלינגט אים, און ער האט זיין פעלעפאן מיט אים, וויבאלד אז הייסט דאך ער דארף קענען האלטן חשבון, ס'דא טרדות, א חתונה קומט מיט אסאך פרטים, וואס מען דארף אינזינען האבן, איז נישט ער קען זיך, ער קען נישט מסיח דעת זיין פון די גאנצע וועלט, ווייל מען דארף צאלן די די שפילער, מען דארף מען דארף האלטן קאפ ביי א חתונה אויך גשמיות, איז דער מענטש הייבט אויף, ער זעט נישט דעם, ער פארשטייט, ער ווייסט נישט וועמענס נומער דאס איז, איז ער הייבט אויף, הייבט אויף יעצט דעם טעלעפאן, און יעצט איז עס טאקע דער דער מענטש וואס מען האט באשטעלט פאר אים פאר אפאר וואכן צוריק שאפעס, שיינע שאפעס, יענער קלינגט אים יעצט אריין ביי די קבלת פנים, א האלבע שעה פאר די חופה, און ער רעדט מיט אים וועגן די שאפעס, ער פרעגט אים אזוי, געדענקסט איך האב דיר געזאגט אז די הענטלעך פון די שאפעס, מען עפנט אויף די טירן, געדענקסט איך האב דיר געשיקט דריי דוגמאות, איך האב דיר געשיקט וועלכע? איך ווארט אויף תשובה וועלכע דוגמא? וועלכע? די מער די ס'איז מער קעסטלדיג צו ס'איז מער וואס איז געבליבן? איך מוז עס היינט זאגט ער אים איך קען נישט יעצט זאגט ער ניין ניין אבער אויב דו זאגסט מיר נישט יעצט תשובה אויב דו גיבסט מיר נישט יעצט תשובה איז איך וועל עס נישט קענען באשטעלן שפעטער איך מוז וויסן יעצט טעכניש איז זאג מיר נאר קעסטלדיג צו די אנדערע סארט אדער געדענקסט איך האב דיר געשיקט שפעטער א אנדערע דוגמא זאגט ער אים, איך קען דיר נישט יעצט ענטפערן, איך בעט דיר לאז, מ'וועט רעדן, אבער איך מוז וויסן יעצט, וואס איז די תשובה? איך ווייס נישט, מאך וואס דו ווילסט, זייטס געזונט. דאס איז בעצם די תשובה, וואס איז די פשט? ער איז נישט יעצט בכעס אויף יענעם, ס'גייט אים נישט אן. פארוואס גייט עס אים נישט אן? פארוואס איז א גאנצע נושא אין שטוב הין און צוריק שפעטער, איך האב באשטעלט די און ער האט מיר געשיקט די אנדערע, פארוואס? די תירוץ איז, דאס שטייט אין די רמב"ם, דאס שטייט אין די חינוך, זייער פשוט, ווען דו פארשטייסט אז זה תמורת זה, דאס הייסט אזוי, אויב איך וועל זיך יעצט אריינלייגן אין דעם, איך קען, קענסט בוחר זיין, לאו דווקא דאס עובר אויף א עבירה יעצט, אבער א געוואלדיגע טיפשות איז דאס, ווייל דו האסט דאס אוועקגעגעבן אז דיין קאפ איז יעצט געלעגן אין דעם, אנשטאט אז ס'זאל ליגן אין אזעלכע געפילן, וואס ווען קומט צו א מענטש אזעלכע געפילן ער זאל קענען דאנקען דער אייבערשטער אז ער איז זוכה געווען צו חתונה מאכן א קינד, ער זאל קענען זיין דארטן, ער זאל קענען מיטהאלטן בליבו ובמחשבתו, איז יעדער מענטש פארשטייט אז דאס איז זיין חשבון, פרעגסטו אזוי, ער איז מוותר אויף דער דוגמא, אויף דער צורה, אויף דער בילד, מחמת התבוננות צו מחמת ייאוש? יא, פרעגסט א שאלה. עס איז ביידע נישט. ער איז מוותר ווייל ס'איז זייער זייער קלאר אין קאפ אז יעצט גייט מיר עס נישט אן, יענער זאך, אפילו אין אנדערע זמנים ליידער גייט עס מיר יא אן, אבער יעצט גייט עס מיר נישט אן, ווייל ס'גייט מיר אן א צווייטע זאך מער ווי דעם. און איך פארשטיי, אן קיינער זאל מיר אויסלערנען, אז אויב יענע זאך וועט מיר אנגיין בנפשי, ס'וועט מיר פארנעמען א פלאץ, וועל איך נישט קענען יעצט זיין דא, איך קען נישט יעצט פארברענגען צוואנציג מינוט און איך וועל זאגן איין מינוט, ער דארף, ער גייט צו די מחיצה ביי די קבלת פנים פון די חתונה, איך דארף פרעגן מיין ווייב, ער קלאפט אריין דארטן, ער רופט איר צו, ער פרעגט איך דארף נאר וויסן זייער וויכטיג, ער פארנומען, די צורה צו די אנדערע צורה, ער פארשטייט אז אויב ער גייט דאס טון דאס במקום פון די קבלת פנים פון די חופה, ער פארשטייט דאס, אן קיינער זאל אים עס מסביר זיין, און ס'גייט אים נישט אן, ער האט מחליט געווען ס'גייט אים נישט אן. א מענטש, זאגן די ראשונים, זאלסט וויסן ביסט מקיים א מצוות עשה דאורייתא, קוקטס אריין אין חינוך תי"ח, און קוקטס אריין אין דעם רמב"ם תשובה פרק י' הלכה ו', ווען דו מאכסט אזא החלטה אין אויף א גרינעם דינסטאג פאר דו גייסט דאווענען מעריב, אדער סתם אזוי נאכמיטאג, ס'גייט מיר נישט אן, פארוואס מאכסטו די החלטה? דו מאכסט די החלטה ווייל דו פארשטייסט אז אויב דאס גייט מיר פארנעמען יעצט פלאץ אין הארץ, אהין צו אהער, ס'איז יא געקומען ס'איז נישט געקומען, מיט די אלע ארום און ארום, דאס גייט זיין במקום אז איך וועל נישט קענען טראכטן וועגן דער אייבערשטער באופן אז איך זאל האבן געפילן כלפי דער אייבערשטער, איך וועל נישט קענען זיין, איך בין דער היפך הגמור פון ישגה בתמיד כראוי, דער רמב"ם זאגט יעזוב כל מה שבעולם חוץ ממנה, זאגט א מענטש, איך בין נישט אויף די מדריגה אז איך זאל אפלאזן אלץ וואס איז דא אין די וועלט און נאר טראכטן פון די אייבערשטער 24 שעה, על כל פנים די סעקונדע בין איך נאכנישט אויף יענע מדריגה. אוודאי, דער רמב"ם ווייסט דאס, דער רמב"ם איז געווען אין עולם הזה, ער האט געוואוסט אז ס'איז דא פשוט'ע מענטשן, מען דארף לערנען, מען דארף דאווענען, פרובירן זיין ערליך, ער רעדט צו אונז, ער רעדט צו אונז, ער זאגט, לאז אבער אפ זאכן וואס דו קענסט מוותר זיין, ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט עק וועלט, לאז עס אפ, זיי נישט אזוי קשור בליבו צו דער זאך, זאגסטו איך גיי צוריק צו דיין שאלה, אבער ס'גייט אים יא אן, אבער וואס זאל ער טון ס'גייט אים יא אן? אויב א מענטש פארשטייט אז וויבאלד אז ער איז אזוי פארנומען מיט דעם, ווערט ער צוגעבונדן צו דעם, און ער ווערט ליידער צוגעטשעפעט צו דעם אז יעצט קען ער נישט עוסק זיין און הנאה האבן מיט אנדערע עניינים, וואס אפילו עולם הזה'דיג איז אסאך מער געשמאקער, פארשטייט ער אז ס'איז נישט כדאי. ער פארשטייט אז ער האט געצאלט א זייער א טייערע פרייז, די פרייז וואס א מענטש צאלט פאר זאכן איז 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 זייער טייער און מען כאפט זיך נישט, די וועלט, דאס איז א באוואוסטע מימרא וואס די וועלט זאגט, די ביליגסטע פרייז צו צאלן פאר א זאך איז געלט. ס'איז דא אסאך פרייז וואס מען קען צאלן פאר עפעס, די ביליגסטע איז מיט געלט, מען ענדיגט מיט געלט און מען טשעפעט זיך אפ פון די זאך. א מענטש זאגט קומסט מיר נאך טויזענט שקל, ווייל ווייל קומסט מיר. דו ווילסט דו ווילסט צאלן א טייערע פרייז צו א ביליגע פרייז, אז דו קענסט ענדיגן מיט טויזענט שקל, אפילו פאר איינער וואס מוטשעט זיך, און טויזענט שקל קומט נישט אן גרינג אפילו פאר אזא סארט מענטש, דאס איז ביליג ווי בארשט, אויב דו ווילסט גיין די אנדערע וועג, קענסט מחליט זיין צו גיין די אנדערע וועג, אבער דעמאלטס צאלסטו זיך. דו צאלסט דיינע קריאת שמע'ס, דו צאלסט דיין חיבור צו אח, צו דיינע קינדער, דו צאלסט א שבת, דו צאלסט און דו צאלסט, און אסאך מאל דארפסטו שפעטער צאלן טויזענט שקל אויך, אחרי ככלות הכל וועסטו אויך צאלן די געלט, אבער אפילו נישט, וואס האסטו אוועקגעגעבן? האסט זיך אוועקגעגעבן, האסט זיך מקריב געווען עבור שטותים, שטותים מיט זאכן וואס דו אליינס לאכסט אויף דעם, דו אליינס, דו לאכסט אויף דעם ענין. כל אחד קען זיך בוחן זיין וואו איז זיין מדריגה אינעם ענין, וואו איז זיין מדריגה, און וואו דער מענטש'ס מדריגה איז, קען ער מחליט זיין צו קריכן א קליינע טרעפעלע אין דעם ענין, אז עס זאל זיין זאכן אין די טאג וואס ער איז מחליט, ער נעמט עס ארויס פון זיין קאפ, ס'גייט מיר נישט אן, און ער זאגט עס צו זיך נאכאמאל ס'גייט מיר נישט אן, און ער פארשטייט פארוואס ס'דארף אים נישט אנגיין, ער פארשטייט, איך בין געווען אויף א מדריגה ס'איז מיר אנגעגאנגען, און איך ווייס פארוואס ס'איז מיר אנגעגאנגען, אויב א מענטש וואלט עס געעפנט וואלט ער פארשטאנען אז ס'איז שטותים, ווייל פארוואס גייט אים אזוי שטארק אן די דוגמא פון די פון די שאפע, פארוואס גייט עס אים אזוי שטארק אן? ער כאפט אפילו נישט אז דאס איז אלץ געבויט אויף צוויי שקרים, אויב א מענטש עפנט עס וועט עס אים זיין גרינגער, אויף צוויי שקרים, איינער דמיון, ער האט געקוקט און ער האט געזען אין עפעס א, מ'האט מפרסם געווען עפעס א דמיון פון א שטוב ווי ס'קוקט אויס, האט אלעמאל געהאט דער דמיון אז ער, און ס'איז געשטאנען לעבן דעם אז אויב א מענטש האט אזא סארט שטוב האט ער תענוג עולם הזה, סתם דמיון, ס'הייבט זיך קיינמאל נישט אן, קיינער האט נישט אזא שטוב און ס'קוקט קיינמאל נישט אויס אזוי אינעם עולם המעשה, און ווען מ'האט אזא סארט זאך ווערט די וועלט נישט געשמאקער נישט מיט קיין כי הוא זה נישט, גארנישט, ס'איז דמיון, און די אנדערע זאך איז כבוד מדומה. ער רעדט זיך איין אז אמאל וועט איינער קומען ביי אים אין שטוב און ער וועט זען אז ס'איז א שיינע שטוב, כ'ווייס, ער וועט אמאל מאכן א שבע ברכות און אלע וועלן זאגן פששש, וואו, ממש מורא'דיג, וואו האסט עס געקויפט? די צוויי זאכן וואס זענען ביידע שקר און ביידע לייגן א מענטש אריין לטמיון, דאס האט אים געמאכט ס'זאל אים אזוי שטארק אנגיין. איך רעד נישט דא אז מען דארף האבן א צובראכענע שטוב ס'זאל רינען פון אלע זייטן, מען רעדט וויפיל פלאץ ס'פארנעמט אין הארץ. וויפיל פלאץ האט עס פארנומען אז דו ביסט אזוי צובראכן און צושאסן, און דו ביסט אזוי ברוגז אויף מענטשן, דו ביסט אזוי אויסער זיך, דער אויסער זיך דאס איז קריאת שמע. דו האסט געליינט קריאת שמע אויף עפעס אנדערש, דו האסט געזאגט ואהבת את, לייג אריין, לייג אריין דארטן דאס וואס איז געווען די זאך, זאג דעם אמת, יענע זאך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, ודברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך, דאס האסטו געטון. דו האסט גענומען א אנדערע זאך און עס אריינגעלייגט דארטן, דו טראכסט וועגן דעם 24 שעה, דו חלומ'סט וועגן דעם, ס'פארנעמט א פלאץ טיף אין הארץ בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, דו האסט געליינט קריאת שמע און האסט געליינט קריאת שמע אויף א צווייטע זאך. זאגט דער רמב"ם, א מענטש וועט נעמען און פארשטיין דער ענין, און איך בין מסכם, ס'איז כולל צוויי חלקים, אנהייב, סתם א מענטש איז מרגיל אסאך מחשבות וועגן דער אייבערשטער, כמות ברענגט איכות, דער ערשטער חלק פון שיעור, די צווייטע נקודה, אז א מענטש ווען ער האט געהאט א נסיון אז עפעס גייט אים אן זייער זייער שטארק, לאז אפ! לאז אפ! בדרך כלל קענסטו עס אפילו נישט צוריק ברענגען, קענסט זיך אפילו נישט העלפן, אבער זאלסט אבער פארשטיין אז נישט דאס איז די סיבה, נישט ווייל דו ביסט זיך מייאש, נאר ווייל דו ווילסט לאזן דיין הארץ פנוי צו ליב האבן אנדערע זאכן. און ס'ארבעט, דער אייבערשטער צאלט צוריק אויף דעם. נאר שפעטער קומט קריאת שמע, און קריאת שמע שפעטער ווערט דאס אז ער האט ליב דעם אייבערשטן. די הארץ וועט אלעמאל ליב האבן, אויב נישט נארישע זאכן, וועט עס ליב האבן רוחניות, וועט עס ליב האבן דעם אייבערשטן, און דאס איז עבודת השם. דאס זאגט דער חינוך אויף למעשה. ער זאגט א', זיי מרגיל דיינע מחשבות, צוויי, טשעפעט זיך אפ פון זאכן וואס זענען זייער מגושם'דיג, ס'זאל דיר נישט אנגיין, זאלסט נישט אריינקריכן אין דעם, זאלסט נישט נאכמאכן. פריער געגעבן א דוגמא פון מגושם'דיגע וואכנאכט, מאך נישט נאך שטותים, מאך נישט נאך, מיין נישט אז דו באקומסט פון דעם כבוד מדומה מיט נארישקייטן, מיט פלייש, מיט זאכן, מאך עס נישט נאך, עקל זיך פון די סארטן זאכן, זאלסט זיך עקלען פון אזעלכע סארטן זאכן, ווייל ס'איז א ביטול מצוות עשה, ס'איז א עבירה, ס'איז א ביטול מצוות עשה, דו ביסט זיך קובע אין עולם הזה'דיגע נארישקייטן, און שפעטער זאלסט זאלסט אזוי טון, האסטו מקיים געווען מצוות עשה. האסט מקיים געווען א מצוות עשה, און דער אייבערשטער וועט דיר צאלן אויף די וועלט, אבער זוכה זיין אביסל מער צו אהבת השם. קומט אויס אז בעצם א מענטש פסק'נט זיך אויס אליינס וואס א סארט קריאת שמע ער האט. ער פסק'נט זיך עס אויס אליין. די קריאת שמע, דאס איז אזוי ווי דער סך הכל וואו דער מענטש איז מסביר וואו ביסטו געווען היינט, וואס איז דיר היינט אנגעגאנגען. אויב א מענטש איז אים היינט אנגעגאנגען בליבו ובכל נפשו זאכן וואס איז ער וואלט אים נישט געדארפט אזוי שטארק אנגיין, איז דעמאלטס האט וועט ער האבן א קריאת שמע. פארקערט הייסט דאס, דעמאלטס וועט ער נישט קענען האבן קיין קריאת שמע. ס'איז נישט שייך צו האבן א קריאת שמע אויב א מענטש איז געווען ס'איז אים אנגעגאנגען גאר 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 שטארק כל מיני זאכן, און ער האט זיך נישט געקריגט מיט דעם, א מענטש איז דאך א מענטש, ס'גייט אים אן, אבער פשט איז ער האט זיך נישט געקריגט מיט דעם, ער האט זיך געלאזט גיין מיט די זאכן אז ס'גייט מיר אן גאר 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 שטארק, וועסטו נישט קענען ליינען קריאת שמע. וואס זאל מען טון, מיר רעדן דעם אמת. ס'איז אביסל א פחד וואו מ'שטייט אויף די וועלט, אבער אזוי קען מען זיך משנה זיין אביסל, פאר נאר זיך רוקן צו די ריכטיגע מהלך. דאס קומען צו שול און דאס זיך שאקלען, אבער וואו איז דיין הארץ? וואו איז דיין הארץ? האסט זיך געקאכט אויף איינעם, האסט גערעדט, האסט זיך געקאכט, יענער איז א משוגענער, יענער איז אהין, יענער איז אהער. ניין, איך מיין עס לתועלת. איז דאך מען פארענטפערט זיך ווייל מען ווייסט אינמיטן אז מען טוט א עבירה. ניין, איך מיין עס נאר ווייל. און מען קאכט זיך און מען גייט און מען גייט און מען גייט און מען גייט, און שפעטער וויל מען קענען ליינען קריאת שמע. אבער וואו איז דיין הארץ? האסט עס אוועקגעגעבן, עס איז שוין נישט דא. איינער קלאפט אויף דיין טיר, איך קען האבן דיין הארץ? עס איז שוין נישט דא. איינער האט עס שוין גענוצט, עס איז שוין גענוצט געווארן. א מענטש וואס וויל קענען האבן זיין הארץ, זאל ליב האבן דעם אייבערשטן, דארף ער סך הכל עס נישט אוועקגעבן. דאס האט מען גערעדט די פריערדיגע וואך, האט מען געזען דעם דעם חרדים וואס וואס מ'האט איבערגעזאגט דער דער מורא'דיגע יסוד, דו דארפסט נישט שפעטער ארבעטן צו מורא'דיגע אהבת השם, ס'וועט שוין זיין דארט. אז דו וועסט אז דו וועסט עס נישט אוועקגעבן אויף אנדערע זאכן, עס לערנען אביסעלע, עס דאווענען אביסל, עס טון אביסל חסד, אוי, עט דיין הארץ זיין וואו ס'דארף זיין, ס'וועט זיין, נאר גיב עס נישט אוועק אויף אנדערע זאכן. כך האבן די ראשונים אונז מסביר כפשוטו ממש, און דאס איז אויך מסביר דאס וואס מ'האט עס איבערגעזאגט פון די ישמח משה, אלע צדיקים ברענגען דעם יסוד אז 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 יעקב אבינו ווען ער האט געטראפן יוסף הצדיק, פרשת ויגש האט ער געליינט קריאת שמע, זאגן די צדיקים אז די פשט איז אזוי, יעקב אבינו האט געשפירט יעצט האט מיר עפעס איבערגענומען, שוין לאנג איז נישט געווען אזא סארט זאך, יעקב אבינו איז נישט אנגעגאנגען שטותים, מען האט געקענט ליינען קריאת שמע, איך האב ליב דעם אייבערשטן, וואס גייט מיר, דו ווילסט וויסן וואס ס'גייט מיר אן אין לעבן, וואס ס'פארנעמט א פלאץ ביי מיר, דער אייבערשטער, אהין, אהער, ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען, און א זאכן וואס מיר זענען אזוי ווייט פון דעם, גשמיות, מיט עסן, מיט, ס'איז געווען א רעב, ס'איז געווען גרויסע צרות, ס'איז אים גארנישט אנגעגאנגען. אבער יוסף הצדיק, דאס האט געמיינט זיין רוחניות, ס'האט געמיינט זיין מדריגות, ס'האט געמיינט זיין קרבת אלקים, ס'האט געמיינט אלעס. און און יוסף הצדיק, דאס איז אים יא אנגעגאנגען. און יעצט האט ער געטראפן יוסף הצדיק. עס איז אנגעקומען צו א פלאץ אין הארץ, וואס דאס, ער קען נישט זאגן, בסדר, יא געטראפן יוסף, נישט געטראפן יוסף, נע נע נע. אה? אמת, ווייל ס'איז געווען רוחניות. ווען ס'וואלט נישט געווען רוחניות וואלט ער קיינמאל נישט וואלט יעקב אבינו געהאט אזא נסיון. וואס האט געמיינט זיין עתיד? ס'איז געמיינט זיין עולם הבא. ס'איז געמיינט, אזוי שטייט דאך אין זוהר הקדוש, אז אלע ספרים, דאס האט דאך, די פסוק זאגט דאס, ער האט דאך, רש"י, די פסוק, אז פשט איז, ער האט געגאנגען לשאול אויב נישט יוסף. די פשט איז, ס'איז אים אנגעגאנגען ווייל ס'איז רוחניות, אבער סוף כל סוף האט ער פארדינט דא. ווייל סוף כל סוף אין רוחניות איז אז ער גייט האבן עתיד, ס'קען נישט נישט איבערנעמען א מענטשן, יעקב אבינו לפי מדרגתו, האט יעקב אבינו פארשטאנען, יעקב אבינו פארשטאנען, wow, אפילו דאס דארף מען דארף מען אוועקגעבן פארן אייבערשטן, און ער זאל זיך ער זאל שטיין בשעת מעשה וואס ער טרעפט זיך מיט יוסף הצדיק, דארטן זאל ער שטיין, און ער זאל זאגן פאר די אייבערשטער איך האב דיר ליב, אפילו אז איך דארף דאס אוועקגעבן, ס'גייט מיר אן מער אז איך זאל דיר ליב האבן פון די גאנצע פרשה פון יוסף, א קריאת שמע וואס ער האט קיינמאל נישט געליינט. ס'איז שווער צו קענען משיג זיין אזא סארט מדריגה, אזא סארט ענין, אבער למעשה אז דו זאגסט שוין אז ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, עפנט עס אויף א טיר אז א מענטש זאל פארשטיין אז דאס איז דעם אמת, אז אפילו ווען א מענטש פארלירט א רוחניות'דיגע זאך, איז די מצוה פון אהבת השם אז ער זאל עס קענען ארויסנעמען מליבו, און ער זאל קענען ארבעטן אויף זיך, נאכאמאל, פרובירן זיך מרגיז זיין מחשבתו, אז ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך מיינט אז איך האב ליב דעם אייבערשטן מער ווי די געפערליכע טיפע עגמת נפש וואס איך האב אין די סוגיות פון רוחניות. דאס איז ליגט אין יענע יסוד, און כ'וועל עס מ'וועט עס מתאים זיין מיט נאך א מעשה, די מאור עיניים איז אמאל געקומען אין א שטאט וואס איז נישט געווען קיין מקווה, און האט אנגעהויבן רעדן מיט די שטאטס לייט, מען דארף בויען א מקווה, ער האט זיי מזרז געווען בויען די מקווה, ער האט געזען אז זיי הערן זיך נישט צו, האט ער זיי געזאגט ווער ס'בויט דא, איך בין מבטיח מיין חלק אין עולם הבא פאר דער וואס בויט א מקווה. און איז געקומען א איד און האט געצאלט געלט און ער האט צו בויען די מקווה, און דער מאור עיניים האט געשריבען א שטר אז ער איז מקנה זיין חלק אין עולם הבא. נאכדעם האט דער מאור עיניים זיך אנגערופן, שטייט אין קריאת שמע ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, וואס מיינט דאס בכל מאודך? א מענטש דארף אוועקגעבן אלע זיינע נכסים צום אייבערשטן. האט ער געזאגט איך האב נישט קיין געלט. כ'האב נישט קיין קרקעות קיין נכסים, איז מיין חלק אין עולם הבא איז די איינציגסטע זאך וואס איך האב, איז איך גיב אלעס אוועק פארן אייבערשטן, ווייל דאס דער אייבערשטער דארף א מקווה, ס'דארף דא זיין א מקווה, איז איך גיב, איך בין זיך מוסר נפש, די פשט איז איך גיב דאס אוועק פארן אייבערשטן, דאס גיב איך אוועק, דאס האב איך, דאס גיב איך אוועק. וואס שטייט אין דעם עומק פון דעם זאך און אין דעם יסוד פון יעקב אבינו'ס קריאת שמע, אז א מענטשנ'ס הארץ אויב ער איז זייער זייער מגושם, דארף ער אוועקגעבן עפעס א עבירה אז ער טוט נישט, אונז אליין אסאך מאל זענען אויף די מדריגה, דארף אוועקגעבן פארן אייבערשטן אז מען זאל נישט טון קיין עבירה. ס'איז פשוט. אבער גרויסע מענטשן, זיי דארפן אוועקגעבן עפעס, און זיי האבן נישט יעצט קיין נסיון פון א עבירה, אבער די רוחניות, דאס קוועטשט אים. און וויפיל אידן זענען אין דעם נסיון? טויזנטער אידן זענען אין דעם נסיון אז זיי זענען צובראכן אין א רוחניות'דיגע זאך. וויפיל מאל דאס צובראכן אז א קינד פירט זיך נישט ווי ס'דארף צו זיין, און מ'איז דאס רירט אים אן זיין הארץ מער ווי אלע זאכן וואס ער האט אין זיין לעבן. ער האט אנדערע נסיונות אויך, אסאך נסיונות, אבער דער קינד וואס איז ליידער אביסל האט געגליטשט אביסל און פירט זיך נישט ווי ס'דארף צו זיין, דאס גייט אים אן. וואס זאל ער טון ס'גייט אים אן, ווייל ער האט א אידישע הארץ גייט עס אים אן זייער שטארק, ס'בלוטיגט אים די הארץ אז די קינד פירט זיך נישט אויף ווי ס'דארף צו זיין. זאגט אונז די הייליגע תורה, דאס אז ס'טוט דיר וויי אזוי שטארק, דאס פארשטיי איך, זאגט דער אייבערשטער, דאס פארשטיי איך, און איך פארשטיי אויך פארוואס ס'טוט דיר אזוי שטארק וויי, און דו ביסט נישט קיין משוגענער אז ס'טוט דיר וויי, ס'קומט פון א מורא'דיגע גוטע מקום, דו זאלסט פארשטיין אז ערשטע זאך זאלסטו פארשטיין אז וויפיל ס'וועט דיר אנגיין דער ענין און ס'וועט דיר צושמעטערן איז עס היפך עבודת השם, א מענטש זייער אסאך מאל שפירט אז אויב ס'גייט מיר נישט אן קומט אויס אז איך האב נישט ליב דעם אייבערשטן, וואס הייסט ס'גייט מיר נישט אן? וואס הייסט דו ווילסט מיר ס'זאל מיר נישט אנגיין? דאס איז דאס דאך רוחניות, דאס איז דאך דער אייבערשטער, דאס איז דאך יראת שמים, דו ווילסט אז ס'זאל מיר נישט אנגיין ליידער אז מיין קינד גליטשט צו אזעלכע זאכן זאל מיר נישט אנגיין, ביסט נארמאל? א מענטש דארף פארשטיין אז וויפיל ער לאזט, אוודאי די תחילת גייט עס זייער שטארק אן פאר א מענטשן, דאס פארשטייט מען, אבער וויפיל ער לאזט עס אים צוברעכן, וויפיל ער לאזט אז ס'זאל מיישב זיין דער זאך זאל ווערן קבוע במחשבתו מער און מער און מער אז ס'זאל בלייבן אין זיין הארץ, איז דאס איז אויפן חשבון אז ער וועט אוועקגעבן זיין הארץ יעצט און ער קען נישט לערנען קיין קריאת שמע. אדרבה, דו קענסט אוועקגעבן פארן אייבערשטן ביי קריאת שמע א זאך וואס רוב מענטשן קענען נישט דאס אוועקגעבן פארן אייבערשטן, דו האסט א זאך וואס קלעמט דיר, וואס דיין הארץ בלוטיגט, וואס איז אמת'דיג א זאך וואס דארף אנגיין פאר די הארץ, ס'איז נישט עפעס א נארישקייט א שטות, און אז דו נעמסט דאס און דו זאגסט זיך, דו ענטפערסט זיך, א מענטש האט מחשבות וואס קומט, און נאכדעם דא מחשבות וואס ער ענטפערט זיך, אזוי ארבעט שאלה בתשובה, ער האט א שאלה, ס'גייט אים זייער שטארק אן, די וואס די תשובה וואס ער ענטפערט זיך אין זיין מח, אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז איך זאל אים ליב האבן מער ווי יענעם ענין, דאס איז געווען אברהם אבינו'ס נסיון, אזוי אזוי ברענגען אלע ספרים, דאס איז געווען אברהם אבינו'ס נסיון, דער רשב"א ברענגט עס, די שו ת הרשב"א, וואס הייסט אהבת השם? כ'האב דיר געגעבן א קינד, און דער קינד איז את בנך, את יחידך, את יחידך אשר אהבת, אשר אהבת, יצחק אבינו, אברהם אבינו, מען רעדט דא וועגן די גרעסטע רוחניות וואס קען זיין, און יעצט, איך האב אפילו צוגעזאגט אז אז כי ביצחק יקרא לך זרע, איך האב אפילו צוגעזאגט, און יעצט נאכדעם וואס ס'האט דיר וויי געטון, נאכדעם וואס ס'איז דיר אנגעגאנגען, זאלסט עס נעמען און זאגן אבער איך האב ליב די אייבערשטער מער. און וואס זאל איך טון דערצו אז איך האב ליב די אייבערשטער מער? איך זאל מחליט זיין בדעתי, נאכאמאל און נאכאמאל, מען ארבעט אויף זיך, איך זאל מחליט זיין אז ס'גייט מיר נישט אן, ווייל איך וויל קענען לערנען קריאת שמע. איך וויל קענען לערנען קריאת שמע, כ'האב ליב דעם אייבערשטן, כ'האב ליב די אייבערשטער מער ווי די גאנצע פראבלעם, גייט עס מיר נישט אן, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס קינד, שלושה שותפים באדם, ס'דא א טאטע, א מאמע, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז אויך א שותף, דער אייבערשטער ווייס אז איך גיב עס אוועק פאר'ן אייבערשטן, און כ'האב ליב דעם אייבערשטן, כ'האב ליב דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער ווייס זיך זיינע חשבונות, און איך איך בין עס מסיר מליבי, איך בין עס מסיח דעת מליבי, ס'איז מחשבות זרות, פארוואס איז דאס מחשבות זרות? ווייל ס'לאזט מיר נישט לערנען קריאת שמע, ס'לאזט מיר נישט אוועקגעבן ווייל מיין הארץ ליגט דארט, מיין הארץ טאר נישט ליגן אין קיין שום זאך אז איך האב ליב יענע זאך מער ווי דער אייבערשטער, קיין שום זאך נישט, דער אור החיים הקדוש ברענגט עס בפירוש אין פרשת ואתחנן, מער ווי קינדער. מער ווי די טיפסטע זאך וואס איז קשור צו א מענטשן, איך גיב עס אוועק, אדרבה ווייל ס'קלעמט מיר האב איך עפעס אוועקצוגעבן, דאס קען איך אוועקגעבן, דאס גיב איך אוועק. אלע זאכן אין די וועלט, רוחניות וגשמיות, גיב איך אוועק פארן אייבערשטן ווייל כ'האב ליב די אייבערשטער מער ווי דעם. דאס איז די יסוד וואס מער מער א מענטש איז דאס מרגיל בכמות און ער איז דאס מרגיל באיכות, איז די אייבערשטער גיט אים א שכר, און די שכר איז נישט תלוי אין ער קען עס נישט מאכן, נאר במילא וועט דער אייבערשטער אריינגעבן אהבה ביי אים אין הארץ, און די תוצאה וועט זיין אז ער וועט קענען לערנען קריאת שמע אסאך שטערקער און בעסער, רבי חנניה בן עקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך.